Ndewo. Our lesson for today is titled Nkịta na olulu, Dogs and Holes, and it's a comprehension passage about dogs. But before we start, we're going to look at 6 key words that we will learn from this comprehension passage, and these words are oghere, oghere, opening or hole, oghere, oghere, opening, gap or hole. Ahụrụ m oghere n'ala. I saw an opening in the ground. Oghere, opening or hole. Igwu, igwu, to dig. Ọ chọrọ igwu ala. He wants to dig the ground. Olulu, olulu, hole. Olulu, hole. Tinye ya n'ime olulu. Put it in the hole. Olulu, hole. Ohere, ohere, space. Nye m ohere. Give me some space. Ohere, ohere, space. It's similar to oghere. So the opening and or hole is oghere, but space is ohere. Lo, lo, lo. Oghere is oghere, opening or hole, but the space one is ohere. Lo, lo, lo. Ọṅụ, ọṅụ, joy. Ọṅụ, joy. Remember that to get this sound, ong, with the N with the dot on top, you have to say it like you're saying ing in English. Ọṅụ, like coming. Ọṅụ, joy. Enwere m oke ọṅụ taa. I have a lot of joy today. Ọṅụ, ọṅụ, joy. Mmụọ, mmụọ. In the context of this lesson, mmụọ is instinct, that thing that pushes something. So mmụọ, the literal meaning of mmụọ is spirit or ghost, but it's also used for instinct. So more, something inside that you can't, that's not tangible. More, instinct or spirit. More kpalitere m kpọọ gị taa. My instinct told me to call you today. More, instinct or spirit. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Igwu olulu na-amasị nkịta. Igwu olulu na-amasị nkịta. Ihe kpatara ha ji egwu olulu dị ọtụtụ. Ihe kpatara ha ji egwu olulu dị ọtụtụ. Ha na-egwupụta olulu iji chụ nta ma ọ bụ zoo ihe. Ha na-egwupụta olulu iji chụ nta ma ọ bụ zoo ihe. Ha na-egwu olulu
mgbe ha amaghị ihe ha ji onwe ha eme, ma ọ bụ ha chọọ imegharị ahụ. Ha na-egwu olulu mgbe ha amaghị ihe ha ji onwe ha eme, ma ọ bụ ha chọọ imegharị ahụ. Ha na-egwu olulu mgbe ha amaghị ihe ha ji onwe ha eme, ma ọ bụ ha chọọ imegharị ahụ. Igwu olulu n'ala na-enye ha ọṅụ. Igwu olulu n'ala na-enye ha ọṅụ. Ụfọdụ nkịta na-eso anụ nta banye oghere n'ime ala. Ụfọdụ nkịta na-eso anụ nta banye oghere n'ime ala. Nkịta nwekwara ike igwu olulu ka ọ banye n'okpuru mgbochi, dị ka egwe. Nkịta nwekwara ike igwu olulu ka ọ banye n'okpuru mgbochi, dị ka egwe. O siri ike ịkwụsị nkịta igwu ala, mana enwere ike ime ya. O siri ike ịkwụsị nkịta igwu ala, mana enwere ike ime ya. Ọ bụrụ na nkịta gị na-enweta ọṅụ site n'igwu olulu, chọtara ya ohere ebe ọ ga na-egwu ala oge ọ masịrị ya. Ọ bụrụ na nkịta gị na-enweta ọṅụ site n'igwu olulu, chọtara ya ohere ebe ọ ga na-egwu ala oge ọ masịrị ya. Ọ bụrụ na nkịta gị na-enweta ọṅụ site n'igwu olulu, chọtara ya ohere ebe ọ ga na-egwu ala oge ọ masịrị ya. And so the 6 key words we've learned from this comprehension passage are oghere, oghere, opening or hole or gap. Igwu, igwu, to dig. Olulu, olulu, hole. Ohere, ohere, space. Remember that they're similar in sound and spelling. So opening or hole is oghere, oghere.
Oghere, opening or hole. But when it comes to space, it's ohere. Ohere. And then ongo. Ongo. Joy. Remember to make the sound of the N with the dot on top or stroke on top. You say N as if you're saying ing in English. So it's ongo. Ongo. Joy. And the last one is more. In this context, the instinct or the spirit that pushes you to do something. More. Instinct or spirit inside you. In conclusion, always remember that practice makes perfect, and that each effort you make brings you closer to your Igbo language and cultural learning goals. Ka o mesịa.